Так, приветтерин олохпут саҕаланна. Бүгүн эһиэхэ бу планнар көмөтүнэн хайдах уон дохуоттаах буолуохха сөбүй диэн вопроска эппиэттиэҕим эһэ. Ол курдук, 2020 үбэ биири, 2019 син сылларга мин уон сиртэн араас дохуот ылар этим эһэ. Манна буллаана хайдах диир буоллахпытына, мин бу планер Мин планнарым тахсыбыта алтыс сыла буолар һэ быһылга. Вот. Ол тухарыттан куруук илдьэ сылдьабын, куруук толоро сылдьар былаам дии. Ону буллаҕына биһиэхэ аан бастааҥҥыттан бу маннык боростуой, көрдөххө судургу, боростуой таблица баар һэ. Бу боростуойун көрүмэн дии курдук кини ынырык сөпкө туһаннахха наһаа эффективнай. Ол курдук манна Бу бастакы столбигар дохуоттарбытын суруйабыт. Холобура, киһи бастаан били санаабатчыта үлэлээх буолум да бүттэ дии саныгын дии. Онтон холобура эн манна көрөҕүн. Наһаа элбэх баай столбик бар да. Так, ол аата биир эрэ дохуот буолбакка хас даҕаны наада эбит диэн уже эрдэттэн хайдах эрэ эн төбөн үлэтин ол оннук хайысхаҕа ыытан кэбиһэр. Так, бу Холоро бэйэн үлэҕин хоруйаҕын дии манна. Мин холоро үөрэхпин бүтэрээт тута НВК-ҕа үлэлии киирбитим һээп редактор, корреспондент ыытааччы быһыытынан. Онно улаана ча хоруйдум НВК диэн баран да, уонна киһи иһин биир планнарын толору толоруон баҕарар буоллаҕа дии. Онно маннык сылдьар да, холобура, манан хоруйдум, уонна манан хас ый аайы хастыы хамнаһы ылбыппын хоруйдум уонна манан барыта пустой сылдьар хайдары киһи биир барытын толоруон баҕарар барытыгар галочка туруоруон баҕарар хас биирдии бу столбига толоруон баҕарар буллаҕа дии ол иһин буллаҕына били киһи көрө үөрэммит буолан диэххэ дии бу маннык а давай маны мин толорон көрөр эбиппин диэн буолла һэ вот ити курдук вызов быраҕаммын бу манна уонча доходу баар оҥорбутум Онно хаамай сөбүлүүр тугум балаһам этэр билиҥээҥҥэ диэри. Чэ туох-туох баар этэй диир буоллахха дии давай ааҕан көрүөххэ сөп. Ол наһаа элбэх дии уон уон диэн наһаа элбэхтик иһиллэр курдук дии. Чэ аҕалыахха бастатан туран мин бэйэм ити эппитим курдук редактор быһыытынан идэбинэн үлэлээх этим. Так, ону тэҥэ фитнес эндорфин диэн фитнес клубугар тренердыыр этим. Онно үс хас группалаах этим. Ол группаларын то күннэтэ күн көтө-көтө буолар булахтара диэн төһө группаларгыттан. Вот, аха. Ону тэҥэ үсүһүнэн бу Эндорфин фитнес-клуб директора быһыытынан үлэлээбитим үһү. Тэҥҥэ Женя Гоголеваны кытта тэҥҥэ бу залы сайыннарбыппыт. Ол онно үлэлэспитим. Ону тэҥэ СММ идэтэ идэтэ это идэлээхпин. Мин ол иһин буллаҕына СММщица, обзорщица быһыытынан инстор уонна Реал Шоп диэн маҕаһыыннарга үлэлээбитим. Салгыы буоллаҕына тобу СММ-ҥа чугас диэммин маркетинг маркетологияҕа үөрэммитим уонна оттон практика то практика буолуо да бастакы үлэм ювелирная компания этэһэ манна маркетологтаабытым бу барытын тэҥҥэ илдьэ дьонсө так онуттан хэттиһинэн планындарым ол саҕаттан баар булахтара дии иһин биэрбээлэрэ маннык атыыга бараллар аадьуо аха кинилэри эмиэ дохуот курдук биллэн туран ааҕабыт ахсыһынан консультация по личному бренду оҥорооччум һэ маннык көрсөн араас кафеларга игин Ол хаҕана даҕаны, билигин даҕаны иһин биир блогун хайыннарыан баҕарар киһи элбэх уонна тэби бэйэм блогтаах буоламмын, мин хайдах хайыннарарбын дьон көрөр буолахтар көрөр буоллаҕа дии. Уонна ол оннук быһыылаахтык хайыннарыан баҕарар миэхэ кэлэллэр этэ. Вот. Так, тохсуһунан блог. Блогум ол хаҕана олох бэккэ үлэлиир этэ. Онно элбэх элбэх өҥөнү, элбэх табаары иһин били баартар көмөтүнэн да. Холобура мин онно хаччы барыахтаахпын, мин холобура куркабын дуу, хоммун дуу, туох бэргэһэбин дуу да хаччы барыам оннугар оннук баартарын ыламмын иһин биир уопсай дохуокка экономияны аҕалар булаам дии. Ол иһин ону эмиэ ааҕабыт. Уонна онуһунан Бу СММ идэтигэр баҕалаах дьоҥҥо группа тэрийэн ыытар этим. Вот ити курдук уон уон строкам барыта туолбута уонна то манна тиэхэ наада бу СММ обучение на консультацию по личному бренду маннык хайыр этим били. Ый, бу ыйга хайыы үлэлиибин, кэлэр ыйга сынньанабын. Иһин диэн иһин биир киһи хайдах эрэ дьону кытта кэпсэтэрим буолаҥҥын иһин элбэх баайы иһин биир сэниэм барар буоллаҕа дии. Ол иһин маннык үчүгэй баайдык уочараттатар этим. Ол иһин кинилэри куруук баар курдук санаабаппыт. Ол гынан баран иһин биир аҕалар этилэр буоллаҕа дии. Вот. Бу мантыкабын уонна тута билигин эһиэхэ вопрос үөскээбит буолта. Хайдах барытын тэҥинэн кыайа тутуохха сөбүй уонна вообще табыллар дуо диэн да. Ханатыам этэ, ол хаана мин бэйэм оҕотохпун, ол дьиэ кэргэн тэринэ иликпин, оҕолоно иликпин да, бэйэм бэйэм туох баар күннээҕи бириэмэм барыта бэйэбэр эрэ ананар буоллаҕа дии. Ол иһин бу планнарга барытын Хайаан даҕаны туох бу бачча элбэх үлэни иһин биир күннэтэ иһин биир туох эрэ оҥоһуллар үлэлэрдээх буоллаҕа дии дьыллардаах ханна эрэ көссүөххэ наада ханна эрэ туох эрэ баһаам элбэх буолаа дии ол ону барытын былаанныыр буоламмын уонна маннык сурунар буоламмын үчүгэй баайдык бэккэ дьүөрэлиир этим барытын успейдыыр этим һэ оннооҕор маннык так бу иһиттэн таҕыстым хас онно сэһэптэ хатыы сылдьабын маннык массыынанан иһин буолбатах чата ыраах былаан таксинан сылдьыахха сөп эрээри барытын маннык так онтон онуоха диэри залтан үлэбэр барарбар хас мүнүүтэ барарый диэн уже барытын билэр этим һэ ол иһин тиһин биир туох булаа дии үөрэннэххинэ уже билэҕин, уже сөпкө расчеттуур буолан хаалаҕын. Вот. Инник олох күүстээх баайтык привычка быһыытынан да киирэн хаалар. Аха. Уонна дьоннор маннык арахсаллар дии. Мин былаана холобура төһөнөн элбэх дьыалаахпын, төһөнөн элбэх үлэлээхпин да, төһөнөн элбэх проектаахпын, оччонон маннык энергиям наһаа үчүгдүк олох кутуллан, эбиллэн иһэр һэ. Мин ону дьоннорго киирсэбин. Онтон сорох дьон били биир сиргэ, биир дьыалаҕа фокустарын ууруохтарын наада. Һэ, ол иһин хайаан даҕаны барытын успейдыахха сөп диэн эппэппин. Дьон-дьон темперамена эмиэ атын туспа буолар һэ, ону эмиэ хайаарын учуоттаарын. Вот. Ити курдук сөп. Аны туран өйдөөн көрбүккүт буолуо дии. Бу манна барытыгар бэйэм физически баар буолуохпун наада. Эн ол биэриигин ким даҕаны онлайн олорон ыыппаккын да, пандемия хаҕан оннук этэ. Онтон директор быһыытынан да иһин биир куруук баар буолуоххун наада, уопсайынан эн физически, ментально наар эн баар буолуоххун наада буоллаҕа дии. Тренергэ то да барбаккын, ону бу туох баар үлэм барыта маннык бэйэм олох маннык этим физически баар буоларбын ирдиирдии. Ону биллэн туран мэлдьэспэппин. Ким биир киһи ылайар булаа диэн ылайыан хөп, олор наһаа жесткий режим буолуон хөп ардыгар да. Вот. Аха, чини өйдөөн хаалан эрэ бардыгар физически баарбын диэн иһэ, онтон алгыы сахайан иһэм. Тоҕо инньэ тиийэппин өйдүөххүт һэ. Вот. Бу маннык то маннык барытыттан уон проекпыттан дии ортотунан ылыахха хэп ити холобура сорох проектар сорох үлэлэр ханнык эрэ ыйга суох булааччылар диэн аһарбытым дии олор иһин туоратыахха уонна в среднем ортотунан 420 405 курдук хамнастаххара тэһэ Буочча итинник олордум. Онтон дьэ киһи холобура онтон билигин оҕом күн сирин көрбүтүн кэннэ уже били физически эн хайыыгыный физически туох баар проектаргыттан барыттан оттон дьиҥэ үлэлиэххэ сөп этэ сөп эрээри сөп арааһынай беременность арааһынайдык ааһар дии. Мин олох барытыттан тохтоон, аккаастанан, били олох энергиям тиийбэт буолан хаалбыта эһэ, сорох мамочкалар миигин өйдүөхтэрэ. Вот, ол иһин буллаҕына, бу договорунан эрэ үлэм хаалан хааллаҕа дии. Ол аата по уходу ылар хамнаһым 24 тыһыынча да. Ол аата 405 тыһыынчаттан киһигит 104 тыһыынча тохтаах дохуоттаах буолан хаалла дии. Аха, чэ ити курдук, ти ынырык туох буолбатах да дии. Ити физически баар буоллаххына итинник түгэннэр эһигини күтүөхтэрин сөп эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Вот, угу. Отонук олорбот былаан диэр. Аны эмиэ даҕаны үчүгэй мин холоро олох наһаа эрэйдэммиппин, иһин өйдөөбөппүн. Отон иһин биир төбө барытын умнан кэбиһэрбит да дии. Аа, туох диэн, туох диэн буоларый? Хата эрэ били аны маннык киһи бу бачча сылы быһа үлэлээбитим, опытым да сыттаҕа дии. Ыллым даҕаны салгыы дьэ ол дьэ дьоммун кытта үлэлэһэн барыахпын сөптөрдөөх этэ эһэ ол гынан баран аны мин бэйэм олох урукку туох даҕаны интэриэһинэй суох буолан хаалбыт этэ. Һэ? Ол иһин буллаҕына туох эрэ атыны Ол иһин төбөҕө аҥа атын мэйиигэ атын задача барда. Мин урукку оҥорбут дьыалаларбыттан оҥоруохпун баҕарбаппын, туох эрэ атын толкуйдаа диэн да. Вот, инник курдук толкуйдаан-толкуйдаан билигин маннык диэн тэбилиҥҥи туругунан тута сразу этэбин һэп ити уонтан үс үс баар. Чэй батта дии. Оҕом хастааҕый? Оҕом биир хас аҕыс ыйдаах. Уһу. Онно пока билигин үс дохуоттаах олоробун һэп. Чэй баайа маннык ким биир маннык сыаллаах-соруктаах дьабын. Так тугу гыммыт киһи диэн, ол аата онно буллаҕына иһин биир онно эппиэттэһэр энергетикалаах булаан дии буолуоххун наада буллаҕа дии. Ону ааспыкка чэй баайда кыргыттарбын кытта кэпсээн баран маннык дьон олох түмүккэ кэллибит. Туох да буолбутун иһин, тугу эрэ били айар-тутар, үлэлиир-хамныыр киһи да, чэ предприниматель да уонна туох да буолбутун иһин бэйэтин ис туругун туохтан барытыттан харыстыан наада. Самое главное состояние души. Вот, ол туһугар үлэлиэххэ наада, ол туһугар үлэлээтэххинэ туругун тупсаҕай да, туругун бэттэх буоллаҕына эн вообще тугу барытын уонтан ааһан хас даҕаны дохуокка тахыахха сөп дии. Аһаа, вот. Онтон өссө биир хаама астынарбын этиэхпин баҕарабын. Мгм. Чэ бу үс баар. Аһаа, билиҥҥи туругунан миэхэ дохуот аҕала турар һэ. Уонна уонна улаана билигин биир, икки, үс, түөрт, түөрт, биэс, алта айка да өссө Алта дохуот олоххо киирэригэр билигин үлэ бара турар. Вообще наһаа астыппатах да, төбөбүн наһаа астынабын бэйэм. Вообще круто. Короче, төйдөөн көрбүкүк буолуо. Блог блогум сотору-сотору маннык хороор тохтуур хороор тиллэн кэлэрдии. Вот, ону блогпун үллэттэхпинэ, маны иһин биэриммин туох дохуот курдук ааҕабын диэбитим дии. Бу оҥоһуллан дьэрһэ. Билигин араас контент оҥоһуллан, араас туһа, туох эрэ күлүүлээх да буолуон сөп да, туох эрэ бэйэм санаабын тириэрдии буолун да, оннук контент оҥоһуллан бэлэм сылдьар, мин оҥоруохпун эрэ наада. Вот, аны туран билигин мин Араас үөрэҕи бара сылдьабын, уонна тоһорохтор билэҕит, билигин мин помада таһараары эмиэ үлэлии сылдьабын дии. Ол эмиэ процессе эмиэ кэлиэхтээх уонна өссө биир дохуот быһыытынан кинини мин ааҕыахпын баҕарабын һэ. Так, аны туран инвестиция тематын интэриэһиргиибин ааспыкка биир кыыстан дьоҕус курс ылбытым, только ону үчүгэйдик үөрдэ иликпин, бара иликпин, ааһа иликпин һэ. Ол онно расчетуна сылдьабын, то есть иһин үлэтэ оҥоһуллаҕа дии, хас бырыһыан диэххэ үһү, 5 бырыһыан, ол аата уже баар, миэхэ мин ханнык баар кэмҥэ киирэн көрөн уже аҕалыахпын сөп дии. Вот, аһаа, уонна буоллаҕына Аһаа, чэ онно өссө эбии икки теманы эһиги бу бэрт сотору билиэххит, ону арааһата мин туохха таһаарарым буолуо инстаҕа бобуграмҥа айкынаан иэйбэтим дии, ну үчүгэй баай бастар баайы. Мгм. Вот. Ити курдук наһаа үчүгэй вообще аһаа хайыыбын аҕай астынабын аҕай хараҕым уоттанар аҕай олох ис-испиттэн маннык энергия кутуллан тахсыах да курдук Һэ? Вот. Онон сибээстээн билигин да уопсайынан мин декрекка да олорор эрдэхпинэ мэлдьи планнара суох хатаммат этим һэ. Тутахаттан уже вернан халаан дии привычка привычканы хайыр да кыаҕын суох буллаҕа дии. Вот. Аһыырын же курдук да мин бэйэм итинник идэлээхпин. Аха, онтон билигин дьэ өссө күүскэ кини туттулла сылдьар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, билигин олох Ол үлэлэргин эрэ буолбакка, дьиэ кэргэни игин барытын былаанныахха наада буоллаҕа дии. Аха, онно эһэ вообще самый-самый астынарым уонна маладьыаспын диэн бэйэбин хайгынарым диэн тугун этэбин. Бу буоллаҕына, бу дохуоттарбар, бу үлэлэрбэр мин эбэһээт физически баар буоларым ирдэммэт. Вообще нургуше буотахта. Вообще олох ситиһии дии ситиһии дии саныыбын реально. Холоро буллаҕына маҕаһыын да билиҥҥи баар үс дохуоппун этиэм. Маҕаһыыҥҥа биһиэхэ наһаа үчүгэй продавецтардаахпыт. Кинилэр былаана бэйэлэрэ хайыахтарын сөп өссө управляющая кыыс баар. Кини уллаҕына, холобура мин түтүтүү өр ыарыйдахпытына, ханна эрэ соҕуруу көттөхпүтүнэ, ханна эрэ бардахпытына, уопсайынан улахан тутулуктаммаппыт һэп үчүгэйэ диэн, холобура кыргыттар бэйэлэрэ быһаарыахтарын, бэйэлэрэ дьааныахтарын сөп. Онтон иккиһинэн Wildberries-ка баарбын, селлердирбын билэҕит дии сорохтор. Вот онно эмиэ эйиэхэ ноутбук эрэ наада да, онно интернет эрэ наада. Ол иһин бу бизнес көрүҥүн эмиэ наһаа астынабын. Уонна үсүһүнэн да аренда. Көрбүккүт буолуо, баҕар уруккаттан баар дьоннор көрбүккүт буолуо, истиэним эмискэ хараҥа оҕус буолбут, атын интерьер буолбут инда мин дьиэбиттэн көспүтүм кэргэним дьиэтигэр ол иһин ол дьиэҕэ Тоол дьиэбит бэйэтэ ипотекатын барытын кэпсээбит. Ипотекатын хабар, онно иһин биир кыракый ордуута миэхэ кэлэр, ол эмиэ иһин биир дохуот курдук ааҕыллар. Вот, ити курдук. Мантан наһаснабын уонна бу чаһылгыы бу темаҕа өссө сайыннарыахпын, өссө кэпсиэхпин баҕарабын хэп, онон эһиэхэ туох интэриэһинэй буллаҕына этээрин. Бу аллара комментарийдарга. Так, хайдах планнары толоруохха сөбүй уонна ол хайдах ол дохуоттары манна киллэриэххэ сөбүй диэн темаҕа туспа анаан-минээн манна туох таһаа биэрии выпуск оҥоруоҕум сөп. Онно киирэн көрөөрүн бу билигин итинник курдук кэпсээтим. То билигин көрдөрөн кэбистэхпинэ, били иккистээн кытылааһын курдук буолуоҕа. Ол иһин бу каналга хоруттарын чэй баайтык маннык лайкта, маннык маннык ти, манныгы баттаан уонна баҕар кимиэхэ ырытыаххытын сөп, туһалаах дии санаабыт буллаххытына, эбэтэр онно хаалларан кэбиһиэххитин сөп, били посмотреть попозже Индия курдук баар дии. Сити курдук барытыгар махтал, көрбүккүтүн иһин. Чыкытаатын, өссө көрсүөхпүт.